Kua whakarewahia he arotake motuhake whai muri iho i te kitenga o tētahi tangata taihara koere e mahi ana i roto i ō tātou kura. Kei roto te tangata nei i te whare herehere ināianei, ā, kua tono te Minita i ngā take mātauranga kia hikina te tapu i tōna ingoa, kia mōhio ai ngā kura i mahi tahi a ia ki a wai. Anei a Peata Melbourne. He hui ohorere hei whakaputa i tētahi kōrero nui. This morning I am launching a ministerial inquiry into the employment of a convicted sex offender in the education sector. Koinei te urupare a te kāwanatanga whai muri mai i te putana kōrero i tērā wiki i mauheretia ai tētahi tangata hara Kua roa nei e takahi ana i nā ture. Kei te mōhio tātou ka āwangawanga ngā mātua ka rongo tēnei kōrero, ā, me te, me, me tētahi anō, ā, kia mōhio ngā kura, ngā kaiwhakahaere o ngā kura, ka taea e rātou te tautoko ngā whānau. Nō te mea kei roto tēnei take i nā ringaringa o te ture, he iti rawa nā kōrero mōna. Heoi, mai anō i te tau 2000 a ia e mahi ana i roto i te ao mātauranga. I te tau 2004, i hara anō, ā, nāna hoki nā ingoa maha i kawe. Nā reira mō te tāhuhu o te mātauranga, he makenu nui kua waihotia ki te Minita hei whakatika. Kei whea tātou e whakakaha ana te whakahaere o te, o te rāngai mātauranga, o te rāngai pirihimana, o te rāngai whare herehere. Mā te māngai whai mana nei te pakirehua ā-minita e whakahaere. Kai te noho tapu te ingoa o tēnei kaiako, nō reira he maha nā āhuatanga e pā ana ki a ia, kāre i te mārama. Heoi, ko te inoi a te Minita Mātauranga kia hikina tēnei ārai e te kōti kia mōhiotia ai mēnā rānei kua pā tēnei kaiako ki ētahi atu kura. Hai te 30 o Paenawhāwhā ka whakahokia mai te ripoata ki te Minita Mātauranga. Peata Melbourne, Te Karere.